טאטע, מאמע, ווען ס'געווען זמירות יעדן שבת, פרייטאג צונאכטס האט מען נאכן עסן געזאגט, געזינגען כל מקדש שביעי כראוי לו, שומר שבת מיחלל לו. You know this? Which one? כל מקדש שביעי כראוי לו. I don't know the melody, I'm familiar with the text. Oh, yes. Do you remember the song? Not right now. Maybe another time. שכרו הרבה מאוד על פי פועלו, איש על מחנהו ואיש על דגלו. I have to recall it. It's Okay, not you have to take a walk and remember it. Yeah. פרייטאג צונאכטס ווינטער נאכן עסן האבן מיר געזינגען זמירות, און מענטשן אינדרויסן זענען געשטאנען ביי אן אפענעם פענסטער און זיך צוגעהערט, מענער און פרויען. אמת? יא. א קאנצערט? נישט וויסנדיג.